Oke guys, welcome back to my channel. Jadi kembali lagi di channel aku. Jadi di video kali ini sebenarnya mau unboxing ataupun mau review salah satu produk yang aku beli secara online. Tapi lebih tepatnya saya bisa bilang saya share ke kalian barang apa yang saya beli dan kualitasnya gimana. Ya, jadi kita mulai. Oke, jadi barang yang aku beli itu sweater ya, sweater merek lokal yaitu dari Daily Knit. Merek lokal Daily Knit dari Bandung. Oke, jadi sebenarnya barang ini saya pesan bareng teman-temanku. Jadi ada 3. Jadi ada warna navy, ada warna white, ada warna black. Ada ukuran yang L, XL dan XXL juga. Ya, jadi supaya lebih hemat ongkos kirimnya, jadi kita berbagi ya, bertiga orang untuk sweater ini. Oke, sekarang kita lihat ya. Jadi dari sana kemasannya datangnya cuma seperti ini, hanya bungkusan plastik biasa. Saya pilih yang warna putih. Oke, sekarang kita lihat dulu ya. Nah, jadi seperti ini. Jadi saya ambil yang ada turtleneck-nya. Nah, karena memang rencana kita akan liburan ke Jepang ya, jadi musim dingin. Oleh karena itu makanya saya beli yang turtleneck. Nah, ini seperti ini. Ya, kalau dari bahannya sih bagus lah. Ya, boleh-boleh saja. Soalnya ya harganya juga murah meriah ya, bersahabat. Jadi ya memang kita nggak bisa berharap terlalu banyak dari kualitas bahannya. Tapi untuk sekedar pakai, ya bolehlah jadi alternatif bagi kalian yang mau cari sweater yang lumayan harganya terjangkau. Boleh juga. Oke, jadi di bagian lengannya itu ada seperti ini jahitannya. Kurang lebih ini entah model atau memang jahitannya yang kurang rapi ya. Tapi kemungkinan sih ini modelnya seperti ini. Ya, simple aja sih. Oke, saya akan coba pakai dan sekarang sudah saya pakai. Kalau cuaca di rumah sih memang hangat ya, jadi kalau pakai ini langsung cepat berkeringat, tapi kita belum tahu kualitasnya kalau di udara dingin. Tapi untuk stylenya lumayan lah ya. Ya untuk gaya-gaya boleh lah. Terus yang ini turtleneck ya, supaya melindungi kalau di udara dingin. Nah, jadi supaya kita bisa tahan. Oke, nah jadi kita lipat seperti ini. Nah, jadi tinggal kita tambahkan 1 layer jaket lagi, sudah mantap. Oke? Jadi menurut kalian gimana guys? Kira-kira dengan harga cuma 108.000 pantas nggak sweater seperti ini? Tulis komennya di bawah ya. Tulis pendapat kalian gimana di komen di bawah. Dan juga saya akan taruh linknya di kolom description. Kalau mana tahu kalian tertarik dengan merek sweater yang Daily Knit ini yang dari Bandung. Oke? Semoga video ini dapat membantu kalian semua dan jumpa Anda di video berikutnya. Bye bye.